Вагъуэ Барэсбий и цӏэр зезыхьэ курыт еджапӏэ езанэм и еплӏанэ классым сыщоджэ. Егъэджакӏуэр Къардэн Мадинэщ. Сэ икъукӏэ сфӏэфӏщ бзэм теухуауэ зэпеуэхэм сыхэтыну. Япэрауэ, си къарур, си щӏэныгъэр здынэсыр солъагъуж. Етӏуанэрауэ, уи бзэм нэхърэ нэхъыфӏу уи гурыщӏэхэр кърипӏуэтэну сыт щыӏэ? Нобэ зыгъэпсэхугъуэ махуэти, фӏыуэ тлъагъу ди нанэ дахэ Дыщэкӏ Марие деж лъагъунлъагъу дыкъызэхуэсыжащ. Си нанэ хуэдэу адыгэбзэ екӏуу зыгъэбзэрабзэ, хъуэхъу дахэ зыщӏэ гъуэтыгъуейщ. Аращи, ди нанэр хьэщӏэщ гуапэ, хуабэм, псори фыкъыдогъэблагъэ. Упсэу, Ясминэ, си хъыджэбз цӏыкӏу. Схуабжьу сыщогуфӏыкӏ мыпхуэдэу адыгэбзэм узэрыдихьэхым. Сэ сыпкӏэлъоплъ, зэпеуэхэм зыбжанэрэ ухэту услъэгъуащ, сынодэӏуащ. Дапщэщи текӏуэныгъэ гуэрхэр къыщыпхьу апхуэдэщ. Ар сэ си гуапэщ, сыщогуфӏыкӏ. Адыгэ тхылъхэм ущеджэм дей, адыгэ усэ гукӏэ зэбгъэщӏауэ щыжыпӏэхэм дей нэхърэ сэ нэхъ хъыбар гуфӏэгъуэ зыхэсхыркъым. Апхуэдизкӏэ сфӏэфӏщ адыгэбзэм дихьэх сабийхэри. Бзэ дапщэ пщӏэну зыри лейкъым. Ауэ уи анэдэлъхубзэр псом ящхьэщ, ар фӏыуэ пщӏэн хуейщ, абы дахэу урипсэлъэфу ущытын хуейщ. Усакӏуэми зэрыжиӏащи, Пшынэбзэ дахэу мэбзэрабзэ ди адыгэбзэр, анэ гумащӏэу къыдоӏущащэ, дигъэсэн хуеймэ и акъылыр жанщ, уедэӏуэну дахэщ, удехьэх, узыӏэпешэ. Нтӏэ, апхуэдэ дахагъ зиӏэ бзэм фызэрыдихьэхым сэ шэч къытесхьэкъым, абы ину сыщогуфӏыкӏ. Сэ дэлъху цӏыкӏу сиӏэщ. Абы зэреджэр Шыдащ. Ар щӏалэфӏ цӏыкӏущ. Адыгэбзэри фӏыуэ елъагъу. Уеблэмэ, сэ къыспеуэну яужь йохьэ. Пэж, Сидэ? Дегъэдаӏуэт-тӏэ зы усэ уэри жыпӏэу. Си шыпхъу цӏыкӏур лъагъугъуафӏэщ, сытым щыгъуи нэфӏэгуфӏэщ. Ар си нэгум зи щӏэмыкӏ, сымылъагъуу слъэмыкӏ. Сыту пӏэрэ къызыхэкӏыр, си шыпхъу цӏыкӏуу сигу щӏимыкӏыр? Хъарзынэу укъеджащ. Иджы фӏыуэ пщӏэрэ, сэ сыщӏэгуфӏэр, зы ӏуэхукъым икӏи ӏуэхуитӏкъым, атӏэ ӏуэху зыбжанэкӏэ сыбгъэгуфӏащ. Япэрауэ, уи шыпхъу цӏыкӏур фӏыуэ зэрыплъагъур. Етӏуанэрауэ, адыгэбзэм узэрыдихьэхыр, усэхэр гукӏэ зэрызэбгъащӏэр, адыгэ тхылъхэм укъызэреджэр, етӏуанэу. Ещанэрауэ, Сэ Ясминэ хуэдэуэ мис дяпэкӏэ зэӏущӏэхэм ухэтыну, зэпеуэхэм ухэтыну хуабжьу сыпщогугъ. Нобэ сэ сыкъеджэнущ Афӏэунэ Лиуан и усэ. Си бзэм сыхуоусэ. Си бзэр насыпышхуэщ. Ижь, ижьыж, бзэщӏыж. Хэкущ, жьэгу пащхьэщ, хышхуэщ, хабзэ зытещӏэжщ. Ар си адэ-анэщ, си къэрэгъул бжыхьщ, тхыдэщ, гъуэгущ, гъуэгуанэщ, ар насыпырыхьщ. Ар къурш щхьэпэ лъагэщ, ар хъыбарыжьщ, лъэпкъ зэрыпагэщ, бэшэч угъурлыщ. Ем фӏыр щызыхъумэ, гуащӏэ щымысхьыжщ. Си бзэр псэущ, псэунущ, лъапэ тхьэритыху, зы адыгэ псэууэ мы дунейм тетыху. Усэ гъуэзэджэ къыхэпхащ зэбгъэщӏэнуэ. А усэми мыӏейуэ укъеджащ, Ясминэ, хъарзынэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ сэ мыр бжесӏэну сыхуейщ. Цӏыху губзыгъэхэм зэрыжаӏащи, дегъэӏэт дэ ди бзэм ди щхьэр лъагэу. Бзэр зей лъэпкъыр фӏыхэм я нэхъыфӏщ. Къыщацӏыхур ахэр дэнэ щӏыпӏи уардэхэщ, гуащӏафӏэхэщ, лӏыхъужьщ. Нтӏэ, ар зыхужиӏэр ди лъэпкъращ, дэ адыгэхэращ. Нтӏэ, апхуэдэу апхуэдиз дахэ къыщыдлэжьыфкӏэ, дывмыгъэщхьэх, дывмыгъэхуэмыху, дывгъэадыгэ. Сыту сфӏэфӏ мыпхуэдэ дызэхуэсыну. зэхуэсыжауэ, псалъэмакъ дахэ щедгъэкӏуэкӏым деж. Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу! Фӏым, хабзэм, нэмысым дыхуевгъасэ, куэдрэ